Ki kena skul jeng ke skul Jawaharlal Navodaya Vidyalaya School lani ke JNV kabadon hak senong nyang bari Ribhoi district kila hap ban mat ya ke jinge namar ke jingbom biang jong kane ke skul. Nagaliang ke Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples North Khasi Hills hapo ke jingelam Usamla Gabriel Sun Education Secretary kila lej ban jurip ya kane ke skul hak arpun riu tarik unaitung arhajar arpulai. Hagani kijinglek jurep kinongilam jong keseng kila lap ya shibun kijingduna bat kijinglek torti jong kinok penya jong katai ke skul hagaba ka hostel ka baki kena puli kisa kimlong ki babiet ki babiang kijing bombiang ka umbam ka umdi ka bam kadi kajing bom don nadu ki pan kana ki dawai dashin bat ki wei hagaba kani kala ban kata ya ka kod ka khia bat ka khut ka suba jong ki kena puli. Nagalang kaseng FKGGP kalakan tu ya ki bor penia jokani ke skul bagi dai ban shim kia mardor habai dai bat kini kijingduna bat ban penbiang ya kijingdon kam jongki kena puli jong kane ke skul. This is And central school. purification plant is there, okay? It's okay. Even though it is there, but we are getting dirty water. That means it is a It's question not whether it is okay. okay or not, because we are not getting that clean. Yeah, now. in boys' hostel, it is there, it is good, it is working, but the water supply is not there. Yeah, that is the thing. Kata ka Proper purify water channels- machine gadon. Machine is everywhere, but Sama kamot ba kata ka purify. RO machine is there installed. Kamlokan. Okay, but see that in the proper water channel is not there. Proper supply. Channel water supply is not there. And yes, the ROs. Okay, RO. all ROs like that. Okay. How many RO are there? Currently? Almost there. About 2 or 3. That's is saying that water problem is there. Yes. In here in January. So we want to inspect regarding we have got the problem telling by the student. We got the point, and then we want to inspect whether it's true or false. Only that. They will not tell lies. Yeah. Ko umba berjenjar duk tamta. Ba bunsin ngiyo ko umba saw ba ka bun ha po bating day jungi siar bun kitab dalam long ra ha to dat bun bam long kitab. Ko jaga berat nyuruh jaga berat sa tisha jungi kam best baharam kam biang baharam ta asu ki thang ro ka dem baro kan ru sa pohasta namar ba kiyet kim persnara. Ki pan khana ki jaka sum ki jaka sai ni Ki dan babun thana jaga bating place sing hap sum habar open dan kage jongi hang teru kalapat ni pasna ki pasna do mentaro wong pasna wong pasna padam pasna ra Dewe dia kabam ngadi bre kumna kalau. ka kasma ka geja ko ot ka saur ka geja udai usma ki asyik komplain ki ang badina sharmit ba kumaka ay bun sharmit ay umsat baha ay buna ka sudah ujur bun ba od ya ujur od pan od ay Dewe dia dawai bre kumna. dawai bade ba ngi experiment Expiry date no. kajur asu Habis dia jaka lek bar ai joki kum lek kilo. Kan sabar. Sabar. syabal Toilet. ola lapai ki you dia lapai jingkang ay rum biang ra ki sapti tang laling Haba lap ning ki jingbam टेम्परेरी करता है और वो प्रॉब्लम्स तो टेम्परेरी है नहीं, हम लोग का परमानेंट हम लोग का साथ ही रहेगा। इवन एग्जाम का टाइम में लाइट चला जाएगा, पानी नहीं मिलता हम लोग हमेशा वहाँ से पानी पिकअप करके लेके आते हैं। हम लोग का पढ़ने का टाइम ही नहीं होता है और लाइट चला जाता है, हम लोग पढ़ेगा भी कैसे, फिर ब्लेम हम लोग को ही किया जाता है। कंप्लेन का जगह कंप्लीमेंट हाँ, करने बोलता है। इवन असेंबली में ही प्रिंसिपल ने बोला था कंप्लेन मत करो, कम्प्लीमेंट करो हम लोग को। ऐसे भी कैसे कम्प्लीमेंट कर सकते हम लोग जब इतना प्रॉब्लम्स होगा तो प्रिंसिपल कितना बार आता है यहाँ पे? नहीं रहता है, वो सिर्फ 2-3 बार आएगा, शायद महीना भर घर में ही रहेगा। होप से स्टूडेंट को होने का जगह उसको ही हो जाता है। bun sila bu betar juang era principal ay nangin complain ru ang ba so compromise ba ngisian namar ba ngiyo anak na central gum to peta upah compromise. Di nagalang jungi bahaba ngilawan ban pej ban kmi ikni ka skol ko badon hang ni ni sibun ki jingduna mo te ring baki complain ki kmi ki paping layo te halor ka umba umdi
kat nong ismi ben pet nomor ko kalong ka basaw watang mangan sumrung i kenjing rai ki kena ni ki bandi ki shet da ka tu ka ja da ka ka basaw te khamtam lang ta ki bun ki ba ki duna kan school ki nakaleng jungi kumbala kreno information secretary mo te kan num pendrong te nakaleng jungi ka FKGP te ngin sa pha ka jingtho chaw dc te bat ngin sa pe ke ba ki kile ni nakaliang ka FKGP North Hasil District. Ako kajingidor lang Education Secretary Samla Gabriel Sun but kiperlok agani kajingwan inspection jungi kani ke school longba kajingyo complain na kimi pa jungki khna ba kadon kajing duna hakaliang tumbam di umsat umkling kabam kadi baka takasum kasat ke jungki tingina kaliang KFKGP hakanik sinjam kubibiwan sim ngene ilalap bangilasaki lagi jong ikman ba kajing peniat ke school kaduna hadu kata-kata ba kapenlong ingi ban sungo ba kikena kisam sya ya kata kajing habawan pulih hakanik ke school hajing sya kat ka central school ko ade ban biang bah ko umbam undi kaja kasum ba kasat re peusi bangin lawan hane ngilap ban kijing tuna kiba sikat dai kiba sulek ran mo hadu ba kaja kasum kumbiang ko banpe ko nila isirkay ba kajing saw ko hadu ba kang bikin sumru minut bandit ila ekran te sakaway ba kaja kasa jung kentay jagasum jagasa jung kentay kalong open air mo kalong hapo madan kihap ya sum hakaba ya da iway banlit sabar kum kintay brio jing sangi burom bay kintay brio reba pleng hakane ko school pat kilik sabar along kumbalik sabar pathar hakimadan gimandia te ina kaliang kaseng hadin ke jingyo complain ni kimi pa ilawan hi dagi jong khamat nilai I bat ba ilayo ko complain na ki kena school ha ba kila thok gini complain sibun mo bapni ba ki yo kita ki food problem kum kini ki jur ki ba lapun ki balasma tinang ta kaja kalek kai kindon ki medicine ki dawai ki bala long expired ki ba ngila alap mo ba pisiahi ki press and media pila yo I ba laki jong khamat ba ngangit ba pinsapin I seperti ba kajing liat torti jong kani ke school management tingina kaliang ka FKGP ngibu ka jingkerpat sa ki higher authority ki ba dibanpet kani ke school ba subha ba kim penbiang no sen nang ba ki kena school ki ban pulih hang ni kinyo ya kata ki proper ki jingdon kam ju ki mo ki jingdon kam ki ba kerpang kamtam ko beli ba ida kemat long ba ani ka jing ima abun ya sungu ko kubur ba nang ni school tang na kadaw ko bam di kilapoy sa hospital ban sa kajing sumar kidon man tay batia po ICU nimtip la kadai kajing pang ka ba kata na kani ka school na ni kata kajing pang pertay nri ba ngingit balong ba kajing long bam pikir jong school management ka perlong ikna school bikin yo pangru de ngilay o yo kan ba ikna school ki ong ba hadu ba kajing bam ki yo long expired nang ta kila jubu complain so principal nri principal sim kiai kata tingin na kaliang kaseng isim kan sinjam ba ngikem tu ki board punya school but ya district head bodi DC bodi chairman juga ni school bapet bakmi kan ke school udi benon kami dal di jong khamat banlap ki jing sha ba katno ki jing tuna ki jing tuna ki beron kam marba ke school kadika lawe jing kun samnal da ke school hi kambiang ti se ikan poi kalawe kun samlang ngina kaliang ka kaseng ni banjo sa sisin ba ya ka district administration ba ya ka school management hi bakan le ik beron kam bakan penbiang no kita ki jaka sum jaka sat kun thai ban penbiang ya ki equipment ki bede hok banyo ikna school nomor bakan ni ke school central kabala amang kabala sanction be na central bakan kadi penbiang nomor ba baro hi ki beduk ki berita ki pekmat be skani school tinggi na kaliang ke kaseng ngin sebu ya ka jingtho sudisi bat ngin attach lang ya kani ka bakilaksan lagi kena school mo kilaksan ni kena school ki complain tinggi sa attach sudisi ngin pek sudisi haduk kanu ba sakawai ngamut bodong ba nakaliang ji kaseng ni mana ya kini ki nohikai ki ba persang ban berngem ne ban threaten ni kena school ki ba ai complain tinggi na kaliang kaseng in sa sim kasinjam ko ba kame te tangkat ne hi na kaliang kaseng ngidon bodong ba ngikwa ban ino tang hapo sibla abnai ba kim penbiang no ya kini jingdon kam ki bla dunal pa hakane ke school